Бүгүн Дьүһүй сахалыы ырыа кулуубун тэрийиитинэн Ирина Харайданова Дьүрүскэн дьүрүһүтэр тыына диэн саҥа кинигэтин билсиһиннэрии дьоро киэһэтэ буолар. Ааптар бастакы кинигэтигэр ырыа айааччы Алексей Калининскай Луҥха Өлөксөй биэһин ырыатыгар алгыстаах санаатын хоһоонунан кэпсээнинэн, ахтыыларынан дьүһүйүүлэрэ түмүллэн киирдилэр. Сунтаартан төрүттээх Томпо Кириэс Халдьаайытыгар саха тылын ырыа куттаах учуутала Ирина Ивановна мэйии уустук эпэрээссийэтин ааспыт буолан, компьютер дьайыытыттан уйбатыттан бу кинигэ, кинигэ барыта телефон нөҥүө суруллан бэчээккэ таҕыста. Ырыа матыыбын сэҥээрээччилэр Саха национальнай гимназия саалатыгар киэһэ 5 чаастан Соҕуруу Кореяҕа эмкэ бараары сылдьар киһилэригэр кэнсиэр акция тэрийэн ыыталлар. Сонун кинигэни билсэ ырыа тыыныгар уйдара кэлэргитин күтэллэр. Ырыа музыката тылы бу ырыа музыката үчүгэйдик айыллыбыт буоллаҕына, норуот уоттан түһэрбэт буоллаҕына, ол аата кини дьиҥ норуот билиниитин ылбыт, ылыммыт ырыа буолар уонна дьон санаатын өрө көтөҕөр хаһан баҕарар. Поэттар кинигэлэрин ырыталлар дии, айымньыларын да ырыта сыала романнар суруйаннар улахан кинигэ суруйаллар. Онтон ырыалары итинник суруйуу суох. Онон бу ырыа кинигэтэ тахсыбыта Осинан биһиэхэ бу ырыа айааччыларга даҕаны ырыа тула үлэлиир, бу музыка эйгэтигэр, уонна бу музыка для всех диэн проект даҕаны иһинэн мин санаабар сонун уонна интэриэһинэй буолуо дии саныыбын.